Naimbag abigat, aldaw, malam, ken radio amin, kakabsat. Siya ni Pastor Marcel, iti makadwayo dito yung programa tayo, Naimbag adamag. Naimbag adamag amang tednamnama, ken liwliwa, kada tayo iti daytoy nga oras. Ni Apo Diyos kumay, tagbendisyon, itin tayo panagdayaw, ken panagkararag, iti daytoy arabii. Awisen kayo amin kakabsat, nga kantaan tayo, daytoy nga himno, talag ken tulnog. Awan tuti ulit, anya manasip ngen, tani Jesus isuti sila. Awan meti tada, liday bueno buteng, luar pagkati tay sinaan. Tila tale, kenti pa nagdulnog, isulaeng di dadan, amapan ken Jesus. Aming naawitay, bigat masagaba, supapakan at tutunggunan. Dinadagse na krun, banbanukin puyan, balang ka natadu aragsak. Tila talen, kenti pa nagtulnog, isulaing di dalan, amapan ken Jesus. Ngem di tay mapadan, dakil nga ayat na, no di tay agtulnog ken puanan. Tadagiti laeng, mangidatun biyag na, iso dati bendisyonan na. Tila tale, kenti pa nagtulnog, iso laeng di dalan, amapan ken Jesus. Itay man ken puanan, amakikalay-sa, ken tumpalen tay tibilin na. Magnatay amapan, pangibaunan na, ken baligin tuti ited na. Tila tale, ken ti pa nagtulnog, isulaeng di dadan, amapan ken Jesus. Nimbag aragiti amin kakabsat, ket madaydayaw, itinagan ni Apo tayo nga Hesus Kristo, iti daytoy nga oras, tin tayo panagdayaw, ken panagkararag. Ket kayat ko nga kablawan da kay amin kakabsat, ditayan nyo, daytoy nga gundaway, nga buybuya kayo, iti naimbag adamag. Ket kayat ko nga kablawan, iti gayem ko nga taga Davao City, ngem may disino ita dito'y Manila Episcopal Area, ang awan sa bali ni Reverend Dr. Melvin Serrano, nga daita dito'y nga binisita na Apo. Ket ni Apo Diyos kumay, tagbendisyon ken ka pastor, iti kadam kada kami dito'y Meya. Ket kasamad kada kayo kakabsat nga kanayon nga buya iti naimbag adamag, kanayon nga da kayo ket kanayon nga buybuyan ni daytoy naimbag adamag, ket kablawan kayo kas kuma kadagiti kakabsat tayo dita Hong Kong ni Ate Mamelia Seridon Bautista, ni Auntie Luz Gagate, ken da dumapay dita Hong Kong, ken kastamot dita Dubai ni Ate Jose Febe Sanchez Lapotat, nga buybuya itay dita Dubai, ken kastamot di Canada, da Tita Fermina Ildefonso, ken kastamot ni
anti-feli nga Domrique Pasis dita Canada, ken kastamad iti Amerika, ket madaydayaw iti biyag ni Ate Ovita, si Russell iti Colorado, USA, nga madamang agbuybuyat at tangarabii, ken kastamad iti California, da Auntie Esther, Salinas, Raros, Saklayan, kadwa ni Uncle John, ken kastamad, kakabsat, digito'y kakabsat tayo, da Ate Esmeña Dizon, Cherilyn Taberna Balisi, da Ate Charlita Alagano, Virginia Gamueta Kodjaman, ni Ate Sylvia Padilla, Marlene Calaw, Lian Oteliopi, and ni Ate Lorenda Bukat, ket ni Apo Diyos kuma iti maidaydayo iti Biagyo, kasama iti kakadwa ka papastor ng Ilocano, nga dito'y Metro Manila kang runana, kani Reverend Julio Sahagun, akanayon nga agbuya iti na imbagadamag, da Ate Everly Cabanilla Canaria, Cherilyn Taberna Balisi, Cleofe Parungaw, ni Lolita Benitez Bulaak, Lourdes Rivera Vides, Corazon, ni Nanay Corazon Oriata Biando, dita Cavite, ni Ate Josephine Aranca Dado, ken Isabelita Milo Ambrosio, ni Ate Virgie nga Apalia Pedero, ni Ate Susan nga Martinez, ni Shen Abalos, ni Ate Nora Berbano, ni Linjian Chiluna, ken kasamad da engineer nga Presi nga Ballesteros Baroga, ni Ate Lilia Borjarico, ken kastamad ni Ate Eden Galindines Aquino dita Australia, kakabsat, ken ni Ate Archel Stona Acosta, ni Ate Rodora Reino Balino, ni Redelisa Garo, Melda de los Kedeng Lingasin, ken kastamad ni Pastor Ana Alcantara dita QC, kakabsat, madama iti panagbuya na iti naimbagadamag, ni Sister Noelle Ruth Senal, ni Manong Recto Pasqua, ken ni Pastor nga ni Reverend Rosemary Rapanot dita South Korea, kang Ronana J. Incheon, ti ayan iti appointment na. Kasamat kada iti kamkamang ni dito yung Knox United Methodist Church, kang Ronana kad iti Ilocano service. Ni Apo Diyos ko man, iti agbendisyon kada tayo amin, iti dayto yung tayo panagdayaw, ken panagkararag itinagan ni Apo tayo nga Heso Kristo. Ket dagiti daduma, ket kaplawan kayong tunumay nga Sabado kakabsat. Iti dayto yung arabi kakabsat, ket tinaimbag adamag, ket masarakan. Iti surat, iti Genesis, Kapitulo 20 ken 2, versikulo may sa ken 2. At idug nga pakaistoryaan dayto yung dayto laong, iti basaag kada kayo kakabsat. Nga kunana, iti naimbagadamag, iti saan na nabayag, sinuot ti Diyos ni Abraham, kinuna na, Abraham, adtoyak Apo, insungbat na. Insungbat ni Abraham, kinuna ti Diyos, alaom na isaak, kakaisuna, ken dundungwang nga anak, ket inka iti Moria. Alao, iti bantay nga ipakitak tuken ka, idatagmunto, kanyak ni Isaac akas daton mapuoran. Dahil kakapsat ket pakaistoryaan iti pamati ni Abraham ken iti anak na ni Isaac kakapsat. Ket ditoy ket makita tayo nga kahit ni Apo Diyos nga idaton ni Abraham dahil anak na akas daton nga mapuoran. Amo tayo oray man no kasano iti kinadakas iti tao. Ket kaurunaan na no idaton tayo iti maysa nga anak tayo a mapuoran. Ket narigat nga aramidan kakabsat. Gapuna kaurunaan na may maysa nga anak, bogbogto nga anak kakabsat. Daytoy. Ket siguro saan yung kabalan oray anya ti kinadakas yu kakabsat. Ngayon dito ay makita tayo, iti pamati iti maysa nga ama, iti Diyos. Nga awan iti nang nangruna ken kuana no diket ni Apo Diyos.
nga daytoy ket impakita na iti panagtulnog na iti Dios kakabsat. Daytoy iti maysa kababalin nga addaken ni Abraham nga uray daytoy may sang anak na wenno bukbok tong nga anak na ket sa sagana nga idadon na iti Dios. Akas ko na iti paset na santuan na surat daton kas mapuoran. Napalalo iti panagayat iti Dios ni Abraham, panagayat ni Abraham ken ni Apo Dios anamarswa. Ket nakita tayo no kasano iti kinasinged iti relasyon da. Ket amamo ni Abraham ni Apo Dios ket natalek unay kenkuana. Ket isu tinaramid ni Abraham ket nagtulnog iti Dios. Ket saan isu na nga nagduwa-duwa iti kinapudno iti Dios kenkuana. Ti kinapudno ni Abraham ket mabalin tayo pagtuladan iti daytoy nga tiyempo kakabsat. Amati nga iti biag ket kukwa ni Apo Dios. Isu na iti namarswa kada tayo. Pinarswa na iti langit ken daga ken dagiti amin alinaon na. Isu nga no datayo ket kukwa ni Apo Dios ket ngarod si sagana tayo nga ipay daytoy nga biag para ken kuana. Akas ko na ngarod ni San Pablo nga no para la kanyak abiyang iti biag ket para ken ni Kristo. Wenno para iti Dios iti biag kakabsat. Isu nga maanyaman iti kayat ni Apo Dios nga ramiden kada tayo. Ket sasagana tayo kung makakapsat. No ti Apo Dios ket tawaten na nga agserbi tayo kenkuana. Ket agserbi tayo kenkuana. No dawaten iti Dios dagiti na materyalan nga banag. Ket ipaay tayo kuma para iti pakaidaydayawan iti nagan na. Kas kuma iti dakkel nga plano iti Knox United Methodist Church amang pintas pay iti pagtaengan iti Apo ditoy nga adda iti maaramid nga papintas iti templo iti Dios nga daytoy nga templo ket maaramat iti dakkel nga gatad nasurok nga sagagasot nga milyones nga kwarta tapno maipatakter daytoy. Ket maaramid daytoy kakabsat no adda iti pamati tayo akas ken ni Abraham. Nga hantay yung agkad-kad no dawaten ni Apo Dios daytoy kada tayo dagitoy nga pirak nga adda kada tayo. Ket no ipaay tayo para iti pakaidayawan na ket mamatiak nga benbendisyonan na tayo ni Apo Dios. Isu nga kakabsat pagtuladan tayo kuma iti kinasayaat ni Abraham kaya when ti kinapudno ni Abraham iti Dios. Kaya isu matigundaway tayo iti daytoy nga tiyempo. Ni ipaay tayo iti kangatuan a panagdayaw ken panagrupag iti Dios anamarswa kada tayo. Kaya iti daytoy nga rabii awisen kayo kakabsat agmaymaysa tayo iti nagan iti Dios anamarswa kantaon tayo iti kanta amok ti Dios. Di nakto baybayan, mamatiak nga saan natin nga baybayan ni Apo Diyos. Ken mamatiak nga sumbatan ni Apo Diyos dagiti karkararag tayo. Saan kararag tayo kapsay? Amok ti Diyos, di nakto baybayan. Amok ti Diyos, di nakto baybayan. No agyaga panasanwan, kinadakes pagpanawan. Amok ti Diyos, di naktubayan. Amok ti Diyos, sumbatan na kararag ko. Amok ti Diyos, sumbatan na kararag ko. No agyaga panasanwan, kinadakes pagpanawan. Amok ti
tayo, nindaklan ken manakabal nga Diyos, eksamitin kami panagyaman ken ka, iti daytoy nga rabii, nga iso ngayon sagot mo kada kami, tapno makapagdaydayaw, kani itinagan mo, iti daytoy nga oras. Agyaman kami ken ka o Apo, gapuna, ta iti daytoy nga rabii, ket impakita mi ti kinapudnom, o Diyos, iti biyag ni Abraham. When wama nagtulnog ken ka ni Abraham, ket intalek na iti amin na ken ka, o Diyos. Uray pa'y iti anak na ni Isaac, ket nakasagana nga idaton na ken ka, o Apo. Ngem, o Diyos, gaputa nakita mi iti kinapudno ni Abraham, ket nang ted ka iti sabali, at daton ang mapuoran. Pudno launay, o Diyos nga, sika nga Diyos nga daydayawan mi, ket man nang ted, ken man nakaawan. Tagyaman kami ken ko, o Apo, iti ayat na isong insabot mo kada kami iti daytoy nga rabii, iti daytoy nga tiyempo, iti pandemya. When amay kadawdawatan mi iti nasyon mi nga Pilipinas, bendisyon nam kadi, o Apo, dagiti amin nga anak mo iti daytoy nga tiyempo. Dawaten mi, o Apo, nga bendisyon nam ti gobyerno mi, ang runana iti presidente mi iti Pilipinas. Bendisyon na nakamo kadi, o Apo, tapno makarukat kami iti daytoy nga rigat ang mapatpadasan dagiti adu nga anak mo gapo iti daytoy nga pandemya. Ken kastamet, o Apo, nga idawdawatan mi dagiti adda problema da iti salon adda. When, o Apo, mi nga Hesukristo, ipatay mo kadi, o Diyos, iti man nakabal ng imam kadakwada, ket umimbag da kadagiti saksakit da. Ken kastamet, o Diyos, nga idawdawatan mi dagiti amin nga healthcare workers nga madama nga tatrabaho iti daytoy radii. Tapno sumayaat iti salunad dagiti amin nga pasyente da. Ken kastamet, o Apo, nga idawdawatan ken ikarkaragan mi dagiti amin nga OFW nga tatrabaho iti balasiw taaw. Bendisyon nam dagiti pamilya nga imbati da ditoy nasyon ni, o Dios. Ken dawaten mi kadi, o Apo, babati panakabal mong ipay mo kadakwada tinasayat asalun at kabayatan ti inda nga panagtrabaho. Ken idawdawatan mi dagiti iglesia mo, o Apo. Tangrunan na iti iglesia mi ti United Methodist Church nga agtultuloy kuma, o Apo, iti panagsaknab iti talna ken ayat. Ken agtultuloy iti misyon iti iglesia mi para iti pagsayatan dagiti amin nga anak mo. Ano maming nasantuan, dawdawatan mi. Tangrunan na iti asawa ni Bishop nga Daniel Arichea, ni Mami Ruth. Si kakaditi mang bendisyon ken kuana, o Apo, iti daytoy nga rabiti kaawan ni Bishop Arichea. Ken kastamet, o Apo, dagiti kampaman mi, dagiti pamilya iti Rodrigueza nga nagpasina iti inang ni Mami nga aming, o Apo, nga Rodrigueza iti Bicol ket Timusay. Hindi na palabas nga daw. Si kakaditi mang liwliwa kadagiti nga kakapsat, o Apo, da Manong Ronilo ken Manong Jojo Rodrigueza. Ken kastamet iti family ni ate, ni auntie nga Leia nga Antonio. Bendisyon nam kaditi salon adda ken uray pay duang anak daw, o Apo. Ket liwliwam iso daw, o Dios, gaputa Timusay med iti ingutin da nga ama gapo iti COVID. Wano ang mga nasantuan, si kakadi, o Diyos, nagtultuloy amang ted, iti nasayag nga salunat, kadaman ng Adelina Roman, ken Tita Cora, ken Tito Willie Navarro. Bendisyon ang kadit salunat daw, o Diyos. Ni Ate Beth Reyes, o Apo, bendisyon ang kadit isuna iti dayting rabi. Ken kastamat, o Ama, dagit anak mo nga saan ko may naganan iti dayting rabi nga dati problema ti salon adda. Dawaten mi kadi babolti man nakabel nga imam, o Apo, ket umimbag da. Mano umami nga nasantuan, nagyaman kami iti presensya iti maysang kapsat mi nga makipagtrabaho dito Manila Episcopal Area ni Reverend Dr. Melvin Serrano nga adda iti dayting nga aldaw, o Apo. Ket nga rod, o Diyos, bendisyon nam kadi sunam itagtultuloy nga panagministeryo na ijay baro nga appointment na.
Ket ang mga nasantuan, madaydayaw, itinagan mo, iti daytoy gradiin. Ket dagiti ti dawat ken kararagmi, babawan itinagan ni Apo mi Hesus Kristo, kas manubod ken mangisalakan mi. Amen. Madaydayaw, itinagan ni Apo tayo nga Hesus Kristo.